connection issue fyna am eiliad. Felly, os mae cwm yn gallu neidio off, a oes tîm arall yn barod, Ieuan? Oes, ie. Fi jyst yn aros i nhw ymuno ar Rocket League. Gwych. So, os nhw'n gallu ymuno ar Discord radio, a os mae'r tîm oedd wedi colli yn gallu neidio off, bydd hwnna'n gret. So, pwy sydd yn ni... Sut ni'n joino ar game Rocket League? Right, pwy sy'n siarad nawr? Fe Cody sy'n siarad? Ydyn. OK. Na i roi ti code. Ti angen mynd ar private match ar-line a roi hwnna fel yr enw defnyddiwr ar cyfrinair. Username a password, OK? So, gaf fi weld nawr pwy arall sydd yn chwarae. So, pwy sydd ar tîm ti? Fi ar private match. So, name a password. Na, ti angen mynd mas... Yeah, so ti angen mynd i... You got problem. Yeah. Beth yw'r problem? Ymuno ac nhw'n just aros a creu game. Wedi ymuno ar un tîm. Right, boys, pwy sy'n barod i chwarae i ymuno? Fi'n barod i ymuno, ond fi angen y password. Right, cool. So, chi anna main menu, yeah? Yeah. Gwasgu play. Yeah. Custom games. Yeah. A wedyn private match. Yeah. Join private match. Yeah. Gamau gyda gut mawr am y ddau. Am y ddau? Yep. Ydych chi wedi stop yr live stream? No. Na, dylai'r live stream bod yn cario ymlaen. Na i gwirio nawr beth sydd wedi... Fi'n gwybod mae'n gallu bod bach yn temperamental o bryd i gilydd, ond dylai fe... Mae wedi gorffen. Ydy e? Ie. Rwy'n fi'n gwylio fe. Dim ond un ar cwm ar y foment. Cody. Ydy Cody wedi ymuno eto? Dwi'n join the game service ffordd mae'n dweud. Dos fe ddim fod? Na, dylai fe ddim. Okay. Byddai'n gadael, trio fe nawr. Ia. Mae rhywun wedi dweud bod fi, Charlie a Strike yn chwarae eto. Dod yma. Ti mewn na? Ie. Ti allu adio Will Bums i'r stream. Wyt ti di danfon gwybodaeth caniatad riant? Ie. Ble? Fi anfyna i Morgan Roberts. OK. Felly, ni'n cael look nawr. A beth yw enw ti? Cody Cross. OK, great. Yeah, fi di cael hwnna. O, Geffen, beth wyt ti'n neud bat? Ie, ti'n chwarae Cody, wyt ti? Ie, dwi'n meddwl. Wel, ie. Happy Friday. So di pawb mewn nawr, ie? Ti allu adio Will Bums i'r stream. Will Bums. Ie, ond beth yw enw Will Bums... Ti yw Cody Cross, ond mae rhaid i fe danfon gwybodaeth caniatad. Na'n gofyn yna. Ie. Dyna ni. Cael look. O na, Geffen. Ydy hyn yn y game? Na. OK. Wel, cybeithio dim. Dwi'n meddwl am y cyfri. Ni pedwar against 3. Right. Na, does dim llethyr caniatad gyda Will Bums. So dwi e ddim yn mynd i fod yn chwarae te?
Wythnos nesaf, though. Mae dim problem. Byddai'n gret gael e. Ron Kenzie. Yeah. Ready over dribble. Royal Ann. Oh. No, high five. Chwarae pawb yn meddwl fi Mr Herbert. Fi ddim yn Mr Herbert. Ydy Mr Herbert yn y Discord? Falle. Falle mae Mr Herbert yn Will Bums. Neu ddim yn gweld o. O na, dydw i ddim yn Mr Herbert. Ie, os mae'n gallu gael fi gwybod beth yw, danfon neges i fi, private neges yn dweud beth yw ei enw. Byddai'n gallu gweithio mas. Mae'n... Oh my gosh, kids. Beth wyt ti'n chwarae? Felly, O, mae'r gêm yma'n agosach. Wel, edrych ar faint o pobl sy'n chwarae. Beth ti'n meddwl? Pedwar yn erbyn 3. Pam mae pedwar yn chwarae? Fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn siŵr. Oce. Ie. Will Bums yw William Edwards blwyddyn 9. Oce, gret, diolch. Cael look nawr. Gyflym os yma. Mae'n wedi dod trwy yn ddiweddar. Wel, eto mae'n mynd, falle mae'r 4 person angen aros ar. Ooh. Right. Look now. Oh no. Yeah, mae Will Edwards just wedi danfon neges just yn dweud fi. A dwi ddim actually di rhoi unrhyw ffurflen caniatad. So, fi methu really cymryd hwnna. Ond mae'n nice though, bod ew di... Ie, diolch Will. Ond, na, Morgan Hinder wedi danfon slipline tad? Ie, mae wedi, ond beth yw enw... Mogster Rugby Dog. OK, great, na i ychwanegu fe. A fel rôl sy'n chwarae. Great. So mae fe'n gallu ymuno yn y game nesa. Ie, mae ddim yn siŵr sut i ymuno ar stream, ar voice chat, though. Os ti'n gallu danfon neges i fe esbonio, bydd hwnna'n great. Right then. 4-2. Kids die now. Right, achos oedd na disconnection gyda'r... ni wedi cysylltu gyda'r we unwaith hanner o'r troi. Oedd e ddim di... Yn y gêm, naeth e ddim effeithio fe. Beth sydd wedi wneud, mae di rhoi tweet arall ar. So os o'ch chi'n dilyn trwy Periscope a Trydar a Twitter, bydd e'n popio lan eto fel yr un neges. So, just os diddordeb dych chi. A dyle'r y YouTube stream hefyd bod yr un peth. Falle bod yna 2 set. Just checkio hwn. OK, so pwy naeth colli cwm? Oes na tîm arall yn barod i swapio gyda nhw? William Edwards. Just in text yna, just see. Right, fi'n gwybod, mae'r crew cwm just wedi clicio yn barod, ond bydd rhaid nhw swapio mas nawr, so... Tactegau diddorol fan'na i trio chwarae eto. Rhi hwyr nawr, sorry. Oh, gosh. Yeah,
Felly... O, ma... Right. Clean sweep. Clean Never sweep. mind, wait, voice chat. Ní ddim yn colli o gwbl. No, they want Aye. to score. You just ask Morgs a rugby dog. You mean our group chat? Yeah. Rugby dog. Your voice chat. It's neb arall wedyn. Will Bums heb slip caniatad. Na. Mae just wedi dweud fi, Just- so fi ddim Mae dal yn methu gwylio'r rhoi e. gêm. A mae wedi danfon fi neges arall yn dweud, mae mam wedi dweud bod e'n iawn, ond heb actual slip gyda'r gwybodaeth. Mae ddim... Well, quote Quote. then, or Will Ni methu Bums. neud quotes gan mam. Well, I sent it to morgansomething.cymru. Ie, fi'n gwybod mae wedi, ond mae ddim actually wedi rhoi'r slip a neu gwybodaeth o gwbl, so... Sorry. Da bod hi'n trio, ond yeah, please just gael y gwybodaeth gan riant. A wedyn bydd ni'n ffain. Felly, pwy sydd yn ni ar y stream nawr? So, mae Gethin, Mackenzie a Noah ddim wedi cael eu curo eto. Sydd... Faint o gamer ti di ennill nawr? Ni wedi ennill 3. 3. Ni ddim yn wedi bod arno yn 3. OK, digon teg. Great. Yn abys i'n mynd ar tîm os mae neb all yn chwarae. Ie, ond y peth yw, mae gyda ni cwpl o bobl fan hyn. Ie. Fi jyst ddim yn deall pam maen nhw'n... Dweud voice chat. Mae ar y chwyth. Ond ie, mae ddim yn siŵr fod yn gallu clywed. So pwy sydd efo ni fan'na? So ie, neb... Ni eisiau 3 yn erbyn 3. Bod e'n gêm cyfartal. Ie, mae'r tîm oedd hefo chwaith. Kenzie Mae Will Plant. Bums nawr yn dweud, I sent another thing. So Yeah, falle mae wedi a wedyn fi wedi cael neges yn dweud, come on, let me join. I don't know how to do the thing you're talking about. Well, mae slip caniatad, fi'n siŵr chi'n cael lot o fel gwybodaeth yn mynd adre o'r ysgol a chi angen cael riant i llenwi fe mewn. Felly, come on. Hyd yn oed os chi'n blwyddyn 7, chi angen... Dwi ddim yn cymleth. Ond pa i ffain i fi'n siŵr bydd chi'n gallu neud e erbyn wythnos nesa. Wythnos nesa, bydd ni'n neud... Ie. Gyda Morgs the rugby dog, mae methu yn mynd ar voice chat. Fi wedi trio esbonio sut i wneud e. Okay. Mae methu. Okay, beth os fi'n danfon... Sa'n gwybod sut i gweithio Discord. Na, mae'n ffain, na i wneud hwnna. Mae'n ffain. Os dwi'n danfon e rhywbeth lle mae just angen clicio fe, ti wedi cael hwnna, Morgs the rugby dog? Os ti'n just gwasgu'r bwtwm, dylech chi bod mewn wedyn. Gawn ni weld. Mae Charlie Jones yn dweud pryd ni'n chwarae, ond mae wedi chwarae unwaith, so unwaith mae pawb di chwarae sy'n heb chwarae, gewch chi tro arall wedyn i trio curo crew Mackenzie, Gethin a Noah. Maen nhw 2 mewn silfa, rydw i yn diamond 3 oedd e ddim yn deg arna i. Wel ie, mae bywyd ddim yn deg weithiau, mae rhaid i dweud hynny. Mae just, achos ni'n neud rhywbeth cystadleuol yn y clwb yma, mae rhaid ni just trio. Bydd pawb yn cael gwella a dysgu, ond ie. Dwi'n sbwriel at Rockhead League, ond dwi'n just eisiau cael troi fe. Ie, wel, dyna pwynt cael go, ond peidiwch a mynd yn upset a pwdi os chi ddim yn ennill, achos bydd cyfle i chi gwella wrth i'r wythnosau mynd ymlaen. Paid ffoeni o gwbl. Ie. So, os gyda ni 3 a 3 eto. Remember mae rhaid i ni ail wneud y gêm hwn. Oedd e ddim... Wel, Mae'n agos, o. Mae'n agos. so pwy ni'n aros am? Oh. Wel, O nawr mae dyn ni loads yn yr audio. Rhaid i Morgs the rugby yma na. Ie, mae fe yna. Mae yma. Right. Gan i ofyn os mae gyda slip caniatad.
Wow, mae lot o pobl mewn hwn. Hello. So, ni just angen 3. So, pwy sydd dyn ni? Mogster, rugby, pwy sydd ar tîm ti? Does dim os, nawn ni ffeindio pobl eraill i ymuno gyda ti, os ti ddim. Beth am... Josh, ymuno ar... Mae Will Bums ar tîm fi. Ymuno ar fwy Sarah. Mae ddim yn... Na, mae Will Bums yn methu chwarae. Na. Achos dwi ddim... Os nid ydyn nhw'n gadael, bydd ni'n gallu ail-wneud y... Ie. Mae wedi just ymuno ei hunain mewn i'r gêm. So bydd rhaid ni... OK, sut ni'n neud hwnna? Jack, dim mynd ar voice arall. I just gallu mute o hyn i wedyn edrych ar beth nhw'n gwneud mewn y gêm. Yn ni'n gallu Pwy yw gwylio'r gêm? Kanye? Oedd jyst wedi ymuno. Ti just gallu mynd Ie, ar fi ddim mewn yn i'r siŵr. private match? Dwi ddim di roi slip, so bydd rhaid fi... Right, so... John, ti'n gallu mynd â ni mewn i'r private match? Yn gwylio. Ie, fi'n meddwl ti angen entro cod hefyd. Fi jyst yn mynd i edrych. As wedi gwasgu join. Mae'n dweud game server is false, so ni ddim yn gallu gwylio fe. So fi'n mynd mas a mynd nôl mewn... Ni'n cael dau mewn spectate yn barod. Yeah. John, ti eisiau just mynd i chwarae game private ein hun i ymarfer? CS May Rick. Oes slip caniatad gyda ti? John, ymuno ar voice chat arall? Sut ti gweld y llama thing? Achos mae'n just dweud, like... I've wedi ffeindio e. Fi'n gallu claim o stuff now. OK. Diddorol. Right, so... 2-3. Ydy hi'n agosach at actually cael game go iawn fan hyn? Ni ddim yn siŵr. Fi ddim yn really... Mae'r game hyn fel mess. Mae'n mes. Mae'n mes. Ti'n iawn fan'na? Mae'n hollol mes. Right, Day, wyt ti eisiau chwarae? Ie, dwi'n mewn tîm efo says May Rick a roedd yn... Bydd fi'n mynd mewn yna nawr. Rugby. Oes na unrhyw un sy'n heb chwarae eto heddiw cyn i ni ailadrodd tîmau? Ti'n chwarae mewn tîm a mae'n 3-2 yn fi efo Will Bums. OK, well, really, dyle Will Bums ddim wedi cael unrhyw gwybodaeth i ddechrau efo na. So, be na i wneud... Dwi'n quite siŵr sut... Ni'n gallu... Ni ddim yn drio ddo, mae'r game yn kind of scuff. Yeah. Right, so be na ni'n wneud yw Cody, CS, Meyrick a Day, ie? Ie. Chi'ch 3 yn y gêm nesa yn erbyn Mackenzie, Noah a Gethin, ie? Slip caniatad gyda CS May Rick. Dwi'n... Ie, achos unrhyw un sydd yn y chat yma, yr audio, gyd nhw methu ymuno heb wedi roi'r slip. Right, okay, no problem. So, yeah, os maen nhw yna, mae hwnna'n ffain. Nhw bendant gyda i... slip fi mewn. Sorry? Mae Will wedi gadael. Okay, Nawr ni'n gael get me a fi... good. Do I get me affiliated Twitch? Oh. Oh yeah. Oh, nice. Beth sy'n digwydd te? O'n i fel cael... Beth sy'n digwydd os ti'n fel ennill loads o times? O ti'n gwella a ti'n ennill a... Y pwynt yw, mae hwn fel... Fel... tîm chwaraeon go iawn. Ni'n gweld nawr pwy yw'r cryfach a pwy sy'n dda yn gweithio gyda gilydd a gallu siarad yn dda a, you know, gweld beth mae pawb yn neud, achos ar diwedd mewn mis byddwn ni'n penderfynu pwy bydd y tîm bydd yn cynrychioli Cwm Rhymni yn cystadleuaeth chwaraeon Prydain yn erbyn ysgolion eraill. So... Ie, bydd yna gwobrwyon os chi'n ennill cyngrau'r chwaraeon. Bydd chi'n mynd i... Fi'n credu mae'r finals, maen nhw'n mynd i llefydd fel EGX a... Mae llefydd mawr i gystadlu.
Mae di cicio fi allan. Mogster Rugby yn dweud. Okay. Felly, CS Meirig, Day, a... Pwy arall oedd e? Mogs Rugby ydy? Right, na i llusgo Mogster Rugby te. Dwi'n gwybod ble mae fe di mynd. Strick-Earl? Ydy Strick-Earl wedi cael slip caniatad? Yeah, striker, RRL. Strick-Earl, yeah. Yeah, fi'n credu mae fe di cael caniatad. O na, yeah, mae unrhyw un sydd gyda gwyrdd dros ei enw. Mae nhw I gyd wedi rhoi slip caniatad mewn. Fab. Yn chwarae, wo fi opsiwn I joinio eto. Yeah. Beth ti'n meddwl? Just ours now, yeah? Yeah, so maybe ymuno I inner team, maybe the game yn dechrau. Yeah. Did you pawb to... Dwi'n dda, diolch Ken, beth am ti? Right, join voice. O, fi'n credu o ddim sôn am yr audio fanna, mwy nag unrhyw beth. Right then. Ni ddim wedi gael problem yn o'r blaen. Falle oedd rhywun ar spectate. Wel, falle... Oes rhywun ddim yn gwisgo headphones, y clustffonau? Os fi'n gallu clywed echo weithiau. O, bydd hwnna'n fi, bydd hi'n mynd o clustffonau nawr. Okay. Swnio'n drist iawn fanna. Falle dylen ni chwarae. Swnio'n da. Sorry, I need just some bite sausage roll bach. O, na, paid boen yna. Na, ma sausage roll yn dod fel blaenoriaeth, really, cyn popeth arall. Yeah, na'n unio. Yeah. Priorities. Yeah. Yeah, mae'n gred nawr, ni ddim yn clywed echo. Felly, Day, CS Meirig a Mogster, ych chi'n barod I chwarae? Yeah. Mogster, ti'n swnio fel chi'n... Bach o robot mewn o. Yeah, mae robot. Wally. Sorry, Mog, sydd wedi methu clywed ti bet. Falle mae'r signal yn gwael, neu rhywbeth. Yeah, siwr fod. Dwi eisiau just rhoi yn y group chat, Mogster, os ti'n barod I chwarae. Right. Fi'n gwybod mae cwpl gyda fi eisiau ymuno wythnos nesaf. Fi rhoi cwpl o slipiau caniatad allan heddi. Right. So, gobeithio bydd cwpl gyda ni. Fi'n gwybod mae brawd yn ymuno wythnos nesaf. Mae'n blwyddyn 7 yn gallu haf, so... Okay, great. Yeah. Yeah, it's real gassy hard covered. Fi'n mynd I mewn I game gwahanol, ond falle bydd angen update. Okay, wel, o hyn ymlaen, just pwy bynnag sydd yn barod I chwarae, just ymuno mewn achos mae
mae just amser yn pasio nawr a just dim neb yn chwarae. So, fi dal eisiau i Gethin, Noah a Mackenzie i cael mewn chwarae, ond pwy bynnag sydd yn teimlo fel herio nhw, just ffeindio tîm a just neidio mewn a chwarae. Mae gen i tîm. meddwl. Okay, well, chi angen ymuno then. Fi gyda mwg o rygbi. Mae mic yn gweithio. Fi'n meddwl mae'n posib i ymuno mewn unrhyw beth achos mae'r servers lawr. Ydy e? Ie. Na, service full siwr o fod. Oh, right. Na, mae'n lawr. Fi'n trio mynd mewn i gêm ar-lein a mae ddim yn gadael. Mae'r servers lawr. Falle bod stuck am y pobl yn chwarae. Kanye i Yay! So, falle na i nôl... Os rhywun ddim yn defnyddio headphones? No. Clywed echo dyn bach. Game bach yn intense yn mynd ymlaen fan hyn. Yeah, pwy yw Gold Get Me Affiliated? Gwybod, ni'n gyd chwarae gwmpas. Get me affiliated. Pwy yw e? World Cup final yn mynd ymlaen. So, I ddim clem ar fi. Alright. Eisiau fi checo. Ydy a chwarae? Pwy yw fi? Rectal. Okay. Mynd i gwylio The Little Pug Man. Car nice, gyda ti, bet? Diolch. Very flash. Oh na. Ydy rhywun... Oh, da iawn. Winning goal falle? Fan i weld. O, ti eisiau mynd i Noah? Okay. Gethin arall nôl fi'n mynd. Ydy rhywun gallu esbonio i mwg o rygbi dogs beth sy'n digwydd December Drop efo backwards. Fi wedi trio esbonio a rhoi DM i esbonio beth i wneud, ond... ie, rhaid... Ie, weld. Discord. Can't. Ac i staff hefyd. HMS Discord. Yeah. Yn bendant. Dwi'n sbonio ar y Discord hefyd. O, Gethin. Go on, tabi fy fan. Ie, dwi'n dwi'n massive beth yna. Lle mae finals yn cael ei chwarae temwg?
O, love. Ydy just ysgolion, neu... Fi gwybod mae prif ysgolion yn neud nhw hefyd, tîm mae Rocket League. Yeah. Doing a boost big. Okay. Yeah, yn union. Beth ydi pawb? Bydd gwych, popeth yn mynd yn iawn gyda RCT. Byd nhw'n gallu cael tîm hefyd, ti'n ma? Os yna gemau arall allan ni chwarae, neu just Rocket League sy'n... Oherwydd mae'n cross-platform. Bydd o... gol gwych. Save that. Mae Overwatch yn class, chwarae tig. Mae Overwatch 2 yn dod allan, ydy e. Fi'n aros am y gêm yna, hwnna'n swnio'n da. Faint siarad gael? 6 o fe. So gemau o 5 y tîm, 1 sub. Yeah. Yeah, no. Mae hwnna'n fi. Vector. A fi'n platri. Nes I clywed plat tree wedyn. Waw. Y server lawr yma'n dweud. Mae'n dweud i fi hefyd. Mynd nôl I main menu a trio fe eto. Pawb. Yep. Na. Tisio fi creu un newydd? Yep, 3v3. Name password. Dwi'n meddwl mae update available i'r game. Felly mae rhai pobl efo version. No. Please get the latest version of the game. Yeah, you're right. Yeah. Right. Really? Mid trials? An update now. Dychmyg yna, bach o update a wedyn bydd gwyneb Mr Richardson pob man. We've been hacked. Mr Richardson. Mae ddim yn edrych fel update. Na, mae ddim yn y consoles eto. Na, fi ar 23 yn barod. Ie. Mae'r un fi ddim ond yn 7. Fi heb creu eto, oedd ddim yn gael fi, mae rhaid I fi at wneud update. Fi jyst yn wneud yna, wedyn byddai'n wneud... Enw un fan hyn chwarae, like Smash Bros neu Mario Kart neu rhywbeth? Dwi'n cofio chwarae blwyddyn Mario Kart ar little DS fi. Epic.
Hello? Right, so we did. VR says may Rick hanging in my yamina and he hefyd. Right. Dim clue. All right. Go. Okay, fi 'di creu y game nawr ar un peth gemau gyda un ar diwedd. Yeah. Fi 'di dewis map gwahanol hefyd. Ooh. Fi'n stoned mewn update am eiliad. Helo. Oh, dwi'n neud y fe nawr. Mae'n na update. Mae'n na update. Oh. Ie, mae... It's Yeah. not Oedd update now. BBM update canol. just wedi hit on ni. Dwi'n canol update now. Fi'n hanner ffordd trwy'r update yn O, barod. mae ddim ond yn 5 munud. Na, mae ddim ond yn fel update bach. Mae'n cymryd tua 5 Ie, munud ar y mwyaf. Ond rwy'n fi ddim yn dod lan. Yeah, mae ddim yn... Ni angen restart yr Xbox yn y fac, guy. na fi ar PS. Oedd fi just wedi aros am 5 munud wedyn oedd fe'n show oedd update wedi dod. Yeah. Fi mynd restart yr Xbox. Ie. Os ti'n chwarae ar PlayStation, ti'n gallu check for update. Na, hynny'n ar Xbox fi'n meddwl. Os fi ddim yn cael button yna. Well, That's strange, Mog. Mae gan i'r un cara ti, ond just yn coch. Ti angen extra game winning ar Steam? Ie, mynd off. Be ti gyda fe ar Ie. Epic Games neu Steam? Ie, mynd off o fe. Just cloi e lawr a wedyn bydd e'n dod lan. Sut ydyn ni gael yr update ar Xbox? Rwy'n meddwl yn gweithio. Yeah, fi wedi restart Just aros am 5 Close, close the game a wedyn siwr fod bydd e'n gweithio. Mae PlayStation fi'n just install o'r update now. Rwy'n fi ddim yn lawrlwytho. Mae ar 31 y cant. version Mae- 1.063. Rwy'n fi ddim gorffen. Ie, rwy'n fi ddim yn gweithio. Yeah, mae'r Xbox mynd yn dweud. Beth yw'r channel? I'm getting your update Oh, now. bravo. Quite gamer, so. Game my video, hwnna'n y channel. Nice. Oh. Yay! Os chi moyn y update ar Xbox, chi angen troi y band o'n troi nhw lawr. Yeah, yn y bit, dwi wedi gwneud. Na, Ie. mae'n update o i fi. 16 munud. Mae stream yn gorffen. Yeah, Ie, Ie, fi'n fi'n apparently fi'n gyfer 3 fe. cant o update. Fi'n gwylio y good back screen hwn. Mae'n dda. O, mae'n Among so Us? hwyl. Fi'n chwarae fe gyda ffrindiau fi. Fi'n chwarae ar ffôn fi. Ie. Dwi ddim yn really chwarae fe. Ie. Mae'n fan. Tôn... Oh, yeah. Dim ond deg chi'n gallu ffit o mewn. Na,
Mae Fi gallu deuddeg. set o un nanos ti, Shai. Mae'n deuddeg. Be? Ydy. Sut ydy'n 12? Na, mae'n 10. Bydd fi'n check on now, bydd fi'n check on now. Mae'n 10. Mae'n 12. Fi'n ar y game right now, mae'n 10. Mae'n 10. Fi'n ar y game right now, fi gallu create a private server a pobl gallu join o fi os nhw eisiau. Wel, fi'n meddwl oedd e'n 12. Wyt ti'n okay? Ie. Pwy sy'n eisiau join o fi? Dim yn 10. Yeah! O, dwi angen... Yeah. Alright, fi wedi creu session. Okay, beth yw y password then? Be'n neud yma next nawr, fe? TX1ZXQ. Beth yw'r password am y peth? Beth ti chwarae i fod yn honest? Dwi ddim yn... Be, Among Us? Yeah. Private code yn TX. Meddwl hwnna'n IZXQ. Pryd ti'n chwarae am fod? Ti di ai, efe? No, pob tro ar Among Us server, mae'n golfing gyda Q. Hola. Hola. Yeah, Fi'n 69pp. Yeah. Oh. Yeah. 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 Oh, yeah. Un fi ar fi. Fi O, yw'r fi'n un. siarad i hun fi mewn fy men. A wedyn ni jyst gallu... Time a play speed. Roi voting time law i 60, wedyn roi play speed lan i 1.5. Un eiliad. Okay, beth ydy'r cod? Beth ydy'r cod? Voting time Beth ydy'r cod? 60, player speed 1.5. Mae'n TXIZXQ. Among Us. TXI. Right on a long task hefyd. Wait, pwy yw hyn gyda dim enw? Fi. Oes modd roi a private code yn y Discord, so mae pawb yn gallu just copy a paste o fe? Ie, os rhywun eisiau... Os rhywun eisiau entro mewn y Discord, dwi'n gallu. Mae'n TXIZQ. Fi yw Jimmy. ZXQ. Josh. Yeah. Roy on a die imposter. Does that confirm your checks off? Wedi roi un common task, 2 long task a 3 short tasks. Hwn yn dda, ie, hwn yn dda. Achos mae na un killer, so... Pwy sy'n wedi gwneud a private group, ydde ti, Josh? Felly, ydyn ni'n mynd i unmute Oes modd just roi e yn y general chat, nid ti wedi roi ar stream? Dydw i ddim yn cael yma, beth ydym supposed to fi wneud. So, just roi y cod, type o'r cod mewn i'r stream game ai fideo i fi. O, mewn i'r stream? Un ei, fi angen agor stream. Na, yn y group chat. Felly, ydyn ni angen fi angen agor hwnna hefyd. Ydyn ni angen muto yn nghanol y game. A wedyn, pryd ni'n gael... Mae dim cael fi extra Among Us. Fi fi dweud y cod i rywun, nhw gallu entro fe. So... Ond pryd ni'n rhywun gallu typo TXIZXQ mewn i y Discord chat. Beth yw e? TXI ZXQ. Yn chwarae. Na, pob server, mae'n golfing gyda Q. Yeah, fi'n credu. Yeah. Fi mewn o dan stone. Wyt ti mewn? Ie, ti mewn. Mae Jack, fi yn Jimmy. Dwi'n weeby boy. Pawb yn gwybod pwy fi yn. Dydw i ddim yn cael... Fi'n y lliw o gwaed a mae enw fi'n technically y sim, so pawb yn gwybod pwy fi yn. Yeah, John Stoney. Josh. Pwy sy'n gyda El Puggo, sy'n gyda bog roll ar y pen? Oh yeah, hwnna'n Noah. Hwnna fi. Nice. Ydyn ni'n gallu siarad pryd ni'n fel voto? Ie. Dyna
Gahi turn confirm. Right, ní dorfa deachráú né lá Wait, right. téimiach Ryan, Yeah, he's Dechrave. imposter. Alright, BB Right, Declan now. Jay. Imposter No, no. just now. Okay. Alright, Wait, Pedro Roy Wait, died. hold on, mae un imposter, Wait. mae'n dau. Mae'n dau imposter. Yeah. na, fi'n bad way Oh, no. gwasgu e, mae dim yn like... Mae dim yn gallu stop o. Dydw i ddim yn cael yma. Alright, pawb mute o mic nhw. Hang on. Na, ni jyst ddim yn siarad. Beth os fi wneud. Mute your mic. Mute. Ni jyst ddim yn ei siarad. Dydw i ddim yn cael yma, a dydw i ddim wedi chwarae gêm o Rocket League, a beth dylse fi wneud. Dim byd. O na! Fi yn ars tan yn trach nesaf. Okay, yeah. O, fi wedi cael disconnected o'r server. Beth Mae'n yw'r iawn. cod eto? Fi wedi cael disconnected o'r private Among Us beth. Right. Pawb gadael, gyda'r eto. Just pawb gadael, fi'n mynd i creu nawr, okay? Beth sy'n digwydd? Right, right. Yeah. No, fi didn't have this Streamlabs yet. Okay. Beth ydyw'r... Ydw i'n Already gallu... anfon ferio chat. Hwnnw'n y code. Oh, never mind. Beth ydyw'r code? Dim arwain i'r un rhan chat. Mae just wedi connected fi off. Ond, CMKK WQ. DM... No, CM. Cut, Yeah. Cut, on K. Beth oedd e? CM? KKW. WQ. Okay. Fi mewn. Nice. Fi'n mynd i sort of mas o game settings now. Okay, dwi mewn e. Oh dear. Okay, pwy sy'n mewn te? Hello, Mam. Mam, Can you voice settings i... I'm speaking with people in Welsh and phone. CMKK Gafi, WQ. Gafi, wait. Gafi, o fi di ffeindio shorts yn y dro. A edrych. Edrych fel minion. O, na, ti fod yn stygo. Pam gallu ymuno? Gafi pasta a burger. Gyda chicken. Okay, pawb ymuno? Bit of team code. Oes rhaid roi MY bach yn dodgy boys, come on. Yeah. Mewn. Na, ni'n chwarae Among Us no. Boys, ys modd newid enw. Jimmy. Yeah. Ydy unrhyw arall mynd i Cant, ymuno cant. neu? Y cod yw CMKKWQ. Gallu rhoi crewmate vision i 0.5. Wedyn voting time now. Na, mae'n hawddach bod yn chwech dy geiliad. Yeah. Gallu rhoi crewmate vision i 0.5. House. Hey, pawb Na, ymuno? ddim eisiau fe'r un peth. Ddim eisiau un peth. Bit of team code.
Gael fel yna te. CMKK WQ. Technically 0.10. Then die. Ie, mae'n okay. Mae'n fine. Okay. Pam? Neb yn ymuno. Right, ni'n barod? Pwy sy'n ar ôl i ymuno? Ie, pwy sydd ddal heb ymuno? 7, Tris, llefydd ar ôl. Morgan, ti'n ymuno ar y gêm? Okay, so 2 arall. Pa i dechrau eto? Ddim gallu, na i mwy. Ychwanegu long task. CMKK WQ. WQ. No, CMKK. Morg, ble dominate ti now. CM Cutm. Morg, fi just i dominate ti, bet. Oh, ni gael minion yn y lobby. Right, ni'n dechrau? Yeah. Ychwanegu. Yeah. Yeah. Let's make it a good one. Oh, Sharon. League view. Fi nôl. Tasgu. Fi ddim yn gallu nawr oherwydd pan oedd fi'n bach rwy'n mewn i roi restrictions ar YouTube ond fi yn ar ffôn ond fi'n chwarae ar ffôn. Oh! Ble oedd e? So roedd fe ar y chwith o cafeteria nes I mynd o Nes I gweld dim byd, so... O fi wedi mynd o admin lan I cafeteria i'r chwith nes I ffeindio di ar llaw. O na. Ti'n meddwl dylswn ni skipio oherwydd ni ddim gyda nhw proof o O, fi di voto nawr, so... Okay. O, fi ddim yn gallu o mewn. Skip. O, fi ddim yn gallu o mewn ni, Gary weld nawr. So, fi jyst mewn lobby ar ben dy hun, fi aros am pobl. Hang on, ti'n gallu ymuno I ni ar ôl hyn? Gwybod os fi'n mynd. George, beth ydi code am y route ti? Reit fan hyn, Fi wedi ffeindio fe reit fan hyn. Ydy yn dweud ar y sgrin os ydych chi'n imposter? Chi'n gwybod bod chi'n imposter? Ie, Mae'n dweud ar y sgrin, ar y sgrin ti, mae'n red name. Okay, gwych. Ti probably ddim imposter os. Whoa, hang on. Sut Ti oedd also glas got wedi event gofyn up. am o gloi? Probably vent. Fi jyst I gweld yw'n lladd mae'n brown. Ddim fod I dweud, bo'n dawel. Sorry. Oh, God. Na. Oh, sorry. Yeah, hwnna'n gwneud siarad. Right, pwy oedd e te? Ti gallu siarad nawr? Fi, nes I cael ei lladd. Fi wedi gweld brown ar y cameras. Os ti wedi marw, ti gallu dweud yn y bryd.
Os ti wedi married, ddim bod i dweud yn y Fi mewn security, a fi'n bod... Oh, sorry. Ie, Na, nes i ddim cael ei cod am lladd. Fi fi. fel di-glas. Okay, dwi'n mynd nawr. Yn siad. HLY Fi ddim wedi chwarae hyn o blaen, sorry. FQQ. Ti, mae ddim yn fi. Mae'n di-glas, iawn. Ei, pwy sy'n Eita. FQQ. Un erbyn i, Lindsay. FQQ. I was ejected. Rwy'n fi'n meddwl oedd hwnna'n fi wedyn. Rwy'n fi'n meddwl oedd hwnna'n fi wedyn. Y tyna ti, Ian. Laser. O, ni angen aros am pob. Oh! Uh-oh. Dim dweud pwy fe yn nacs, like, ti cael y mic ti unmuted. Na, fi heb marw, fi heb marw. Right, fi O, wedi fi jyst gweld wedi cael ei- Jimmy a Morgan. Y dau nhw yn cael eu drysau. But mae tri imposter. Rwy fi gyda Morgan. Y drysau'n cael Rwy eu fi gyda cael. Morgan. Rwy fi gyda Morgan a wy fi boen. Maen nhw'n da. Maen nhw'n da. Maen nhw heb wneud unrhyw beth. Rwy fi wedi cael ei cael mewn gyda L. Bynnag yw L. Ie, rwy Mae rhywun yn dweud cewydd fan hyn, achos os rwy fi yn traf gyda O, Rwy'n meddwl mae'n fi wybi fe wedi torri pen fi bant. Na, fi wedi gwneud reactor gyda Morgan nawr. Jimmy wedi. Jimmy. Os fi di marw, fi'n methu, like, dweud unrhyw beth, na? Na. Na. Rwy'n meddwl mae'n wybi. Oh, no. Pan ti wedi gorffen y gêm hwnna, ti eisiau dod mewn i lobby fi? Enni, ti moyn dod mewn i ni? Ie, dwi angen mynd o'r ochan. Oh, no. Athleticism. Right, mae Morgan yn dilyn fi row mewn cylch. Mae Morgan yn dilyn fi row mewn cylch, dyna pan fi wedi gwasgu y emergency meeting. Ie, mae Jimmy... Ti'n sus, Morgan, ti'n very sus. Os mae dau imposter, mae pedwar, mae dau yn fyr. Grand Rhymni. Rwy fi wneud electrical. Na, Jimmy ddim wedi gadael electrical. Trust, ac mae wedi bod yn chase fi ar bloody... Rwy fi'n wneud electrical. Gadael Jimmy neutron i fod. Gormod o'r amser yn electrical. Pam wyt ti'n... So, ti ddim wedi gael fo o ban L. Gormod o'r amser. Pwy sy'n... Wait, pwy yw Morgan? No comment. Pwy yw... Yeah, vote to Jimmy Band. Jimmy Neutron. Jimmy and Jack. Jimmy Neutron. Rwy fi'n helpu Rwy'n Rwy fi'n wneud electrical. Fi'n celto fe. Right, mute. Run.
fi'n got pwy mae'n fi'n got pwy mae'n fi'n newydd gweld pink yn cerdded syth past o fi, like, pink trust mae angen bod yn pink trust. Fi wedi gweld Morgan Cloud Ginny, come on. Wedi gweld Morgan Cloud Ginny. Na, ti'n newydd cerdded past o fi. Morgan. Pink o enw. Oh, boys. Oh, ti yn super. Really? Weedy boy. Ti eisiau dod o fi? Morgan o'r beginning. Da iawn, Morg. Rwy fi di gael o'r... Fi cael cod am game. Well, fi'n confused. Yeah. Easy. Hang on, hwnna heb bod yn hanner awr. Yeah. Yeah, o'n i ddim yn gwybod rydyn Yeah. ni'n chwarae Among Us, ti'n gweld. Wel, Na, ddim just yn... Na, fi'n hapus. rwy fi... Ni allu chwarae un mwy game o Among Us. Rwy fi'n gwybod... Fi'n As fi cael marw. cod dan yn barod. Dwi'n angen ganol nawr, pob. 10 eiliad cyntaf. Right, diolch boys, diolch Morg. Wel. Alright, o faw.